Dros y blynyddoedd, mae undeb ran Annibynwyr Cymraeg wedi cynnal sawl apêl enwadol i gefnogi gwaith Cymorth Cristnogol yn rai o wledydd clotaf yn byd. Eleni rydym yn troi yn golygon tuag at Ngholombia, lle mae Cymorth Cristnogol wedi bod yn gweithio ers dros 20 mlynedd. Bydd llawer o bobl yn cysylltu Ngholombia gyda gwrthdaro a thrais gwleidyddol, rhywbeth a fi'n amlwg yn y wlad am dros hanner can mlynedd. Ond gyda arwyddo cytundeb heddwch yn 2016, mae'r wlad bellach yn mwynhau cyfnod cymharol eddychlon. Ac bod Cymorth Cristnogol yn dal i weithio gyda chymunedau i sicrhau heddwch, mae wedi rhoi'r cyfle iddyn nhw i ganolbwyntio hefyd ar rai o'r angyfiawnderau a'r anghyfartaleddau sydd yn effeithio cymaint o bobl gyffredin y wlad. Materion fel hawliau merched, hawliau pobl leiafrifol, hawl pobl i dir, yr amgylchedd a gwarchod systemau eco pwysig sydd yn y wlad. Rydyn ni yng Nghymru wedi hen arfer gyda effeithiau gweithiau glo brig ar ein cymunedau ac ar yr amgylchedd. Dychmygwch sefyllfa yng Ngholombia lle mae yna waith glo brig enfawr, y mwyaf yn Lladin America, sydd wedi cael ail fywyd fel petai yn dilyn sancsiynau yn erbyn Rwsia yn allforio glo. Yn ogystal â llygru'r dŵr a'r tir a chyfrannu'n uniongyrchol at newid hinsawdd, mae'r gwaith wedi dadleoli 1,500 o bobl. Llawer o'r bobl yna yn ddisgynyddion Africanaidd o'r caethweision a ddaeth i'r wlad 100 a mwy o flynyddoedd yn ôl. Mae gan y bobl yma gyfoeth o draddodiad a hanes sy'n gysylltiedig â'r tir maen nhw wedi bod yn byw arno, ac maen nhw mewn perygl o golli hynny. Felly mae un o partneriaid Cymorth Cristnogol wedi bod yn gweithio gyda'r gwragedd yn y cymunedau yma i sicrhau bod y diwylliant pwysig yma ddim yn cael ei golli. Nacimos porque vimos la necesidad de organizarnos, primeramente organizarnos. Como la misma organización nos dice, mujeres afrocampesinas. Yo les decía a ellas, si nosotros que somos mujeres dadoras de vida, labramos la tierra que da fruto, organicémonos. Involucramos bastante a los niños, a las niñas y a los jóvenes, enseñándolos a amar el territorio, que ellos vengan, que vean lo valioso que es, que compartan nuestros espacios, que vean que sí es de gran satisfacción. Lo que queremos hacer con esta tienda o que se convierta en un sitio donde toda la comunidad pueda beneficiarse de todo lo que hagamos acá. Y más que todo empoderar a las mujeres, ya que en el medio estamos empoderando a las mujeres también por medio de charlas y de algunos conocimientos, porque en nuestro medio la mujer no manda y ya eso tiene que comenzar a cambiar un poco. Mae un o partneriaid Cymorth Cristnogol sy'n arbenigo myd y gyfraith wedi bod yn helpu cymunedau sydd â'u cyflenwadau o ddŵr glân yn cael ei effeithio gan fwyn gloddio sy'n digwydd yn agos at y ffynhonnellau dŵr. Enillwyd achos llys pwysig sydd wedi gorfodi'r llywodraeth i ddilyn canllawiau pendant gwyddonol pan fydden nhw'n trefnu mwyn gloddio. Hefyd fe sicrhawyd bod gan bobl leol lais mewn unrhyw ddatblygiadau mwyn gloddio yn y dyfodol. La sentencia fue una sentencia que estuvo muy orientada por la Corte para abrir la participación comunitaria en la decisión del territorio de Santurbán. No se puede seguir haciendo acciones, sobre todo en el campo minero, si no hay una consulta con la sociedad local. Reconoció el derecho a la participación ambiental y eso le permitía, abrió una gran puerta, nunca antes vista.
Mae mudiad Ngholombia yn gweithio yn arbennig gyda merched a phobl ifanc, gyda dulliau ffermio cynnaladwy, ac yn ei annog nhw i wneud llai o ddefnydd o gemegau yn eu tir. Trwy ymdrechion nhw, mae gan y ffermwyr ddigon ar gyfer eu hunan ac ychydig dros ben i werthu yn y marchnadoedd lleol a chael ychydig bach mwy o incwm i'w hunan. Gwerth cydweithio yw'r neges bwysig, a mae'r gwaith wedi rhoi llais a grym i bobl gyffredin. Todos nuestros niños estaban en una desnutrición muy alta. Ahí fue donde empezamos a implementar mucho más la producción agroecológica, que sembrábamos verduras, hortalizas y las combinábamos con los productos que ya teníamos acá. Y a raíz de eso, pues sabemos que en algunos casos somos unas familias más pequeñas y tenemos buena producción, entonces nos queda un poquito. Y el excedente se lleva a la Federación de Mercados Agroecológicos Manca, que queda en Bucaramanga. Ahí se hace todo el proceso de comercialización directo, es decir, no hay intermediarios, y eso les genera a ellos una retribución económica que ha generado en los hogares de las mujeres unas transformaciones bastante importantes en los roles de género. Ha sido una autonomía, porque hemos aprendido ya a ser más independientes y ya pues uno tiene eso ya como más a igual con el compañero, entonces ya lo vamos expresando así y por eso pues hemos generado más ese empoderamiento. Trwy yn hapêl arbennig eleni Ffynhonnau Byw, mae gyda ni gyfle i gefnogi y bobl hyn a rai tebyg ar draws yn byd ni a rhoi gobaith iddyn nhw am fywyd gwell. Gadewch i ni weithio dros y flwyddyn hon, gadewch i ni gynnal yn gweithgareddau codi arian, gadewch i ni godi ymwybyddiaeth o'r sefyllfa yn y wlad hon ac mewn cymaint o wledydd eraill yn byd ni. Fel mae partneriaid Cymorth Cristnogol yng Ngholombia yn pwysleisio, gyda'n gilydd, fi allwn ni wneud gwahaniaeth mawr.